Programa monitorizasaun ba sistema judisiáriu husu ba Embaixadór António da Conceição Kalohan atu kontinua koopera ho setór justisa, to'o ninia kazu hetan desizaun finál hosi tribunál. Diretora Ezekutivu JCMP, Ana Paula Marçal, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Timor Post iha Colmera, tersa-feira, loron 27 fulan Maiu, tinan 2025. JCMP kestiona tanba António Kalohan ninia kazu iha hela tribunál no seidauk hetan desizaun finál. No tuir loloos, Xefe Estadu labele fó nomeasaun ba ema ne'ebé ninia kazu la'o hela, tenke hein desizaun hosi tribunál, foin bele halo nomeasaun ba Kalohan. Hanesan saida mak durante ne'e JCMP kestiona ka, antes, iha ita rona iha planu atu foti señór Kalohan sai hanesan embaixadór, antes ne'e mós ita kestiona ona, tanba ita husu para Prezidente da Repúblika, maski iha kompeténsia, maibé tenke tetu no haree sirkunstánsias ema refere. Ema ne'ebé atu hetan nomeasaun ne'e. Será que iha hela, hasoru hela justisa ka lae, ema ne'e iha kazu ruma ka lae. Se iha di'ak liu ita pending lai ka ita bele hili ema seluk. Maibé se hakarak duni ema refere mak sai hanesan embaixadór, entaun ita hein to'o prosesu ne'e remata ka lae, ita hein, oke. Nia hetan desizaun oinsá. Se absolve, nia direitu tomak, nia hanesan sidadaun baibain ne'ebé ke la iha impaktu ruma ba nia moris. Maibé avansa agora daudaun, kazu ida agora daudaun foin hetan alegasaun husi Ministériu Públiku ba tinan 8, maski ita tane aas prezunsaun inosénsia, katak ita labele dehan ema ne'e sala lai, kuandu seidauk iha desizaun tranzitu husi tribunál. Tanba ne'e, maibé ita haree husi kazu ida-ne'e tanba alegasaun tinan 8, signifika sei iha desizaun ruma sei mai tan. Ida-ne'e mak ita preokupa. Será que desizaun ne'e sei a favór ba iha Ministériu Públiku nia alegasaun ka, maski la to'o tinan 8 ka menus uitoan, mas se iha kondenasaun, ne'e impaktu tebes ba iha knaar ka kargu ne'ebé agora daudaun lori hela Timor ba iha nasaun seluk hanesan embaixadór iha Indonézia. Se ami mós husu nafatin ba señór Kalohan, tenke obedese nafatin ba justisa. Jere tempu oinsá atu kumpre saida maka prosesu tuirmai, tanba sei iha desizaun. Bainhira desizaun ne'e maka a favór, tenke kumpre, ita tenke ba iha prizaun, hanesan sidadaun sira seluk. Maibé se absolve ne'e ita mós tenke konsidera. Se karik absolve ne'e bele kontinua asume kargu refere. Portantu, kazu ne'ebé Embaixadór Kalohan komete, tuir alegasaun husi Ministériu Públiku, nia hetan pena prizaun tinan 8 efetivu, maibé altura ne'ebá labele julga nia, bainhira seidauk iha desizaun tránzitu hosi tribunál. Nune'e JCMP husu ba Embaixadór António Kalohan atu obedese nafatin ba justisa. Jere tempu hodi kontinua koopera ho setór justisa, to'o hetan desizaun finál ba ninia kazu iha tribunál. Embaixadór António Kalohan rasik komete iha krime abuzu partisipasaun ekonómiku, administrasaun danoza. Reportajen Beatriz Belo ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.